Láhain bhí Bob George Jack James agus Obair ag imirdeid féilsa cill. Bhí tine de ché ar an talamh. Bhí an tine cúché is a féidir le cuaig daoine básáil go tobann. Bhí siad ag léirí deireadh chur leis an tine. Heb orthu an tine a stoppaí agus dá sé aithnéis. Bhí Bob George agus Jack gortaíodh. Scaird Obair ar an othair car. Tháinig an othair car go gasta agus leac sé Bob George agus Jack ag an othair lean. D'fhan siad an sin ar feadh cúpla seachtain agus anois tá siad níos fearr. An mar leabhar tún cill is bralam tún cill. Níor bhaile sugair le tine ar bhí, má sugaíonn tú le tine bheith agat an rud a tharlóid. Tharlóid sin deit caithfí tú níos scartú do na pés nó othairleáine nó an ódáte an rud. So is féidir lenne cadú le agus níor bhaile bheith cos le Bob George Jack James agus Obair.